Ministériu Saúde tuir planu sei halo levantamentu no asesamentu ba labarik sira-nia imunidade atu hasoru moras sarampu no rubela. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hato'o asuntu ne'e hafoin konferénsia internasionál ba daruak iha Sentru Konvensoens Dili, tersa-feira semana ne'e. Ministériu Saúde sei halo kampaña no kobertura ba vasinasaun liga ho COVID-19. Prontu, ami, ita iha planu ida atu halo. Ya, depois de ita halo tiha levantamentu, halo assessment ida, ne'ebé mak husi médicos informa katak ita-nia labarik sira, sira-nia imunidade hasoru, liuliu hasoru moras sarampu ne'e ki'ikoan tebetebes. Iha gráfiku ne'ebé haree, ita akompaña, iha ninia imunidade hasoru sarampu hasoru imunidade labarik sira ne'ebé maka labarik sira hasoru moras sarampu ne'e ki'ikoan. Entaun sira propoin atu bele halo kampaña. Husi peskiza ou levantamentu ida-ne'e mós, sira haree kona-ba imunidade ne'ebé mak ki'ikoan tanba saida, tanba ita-nia kobertura vasinasaun ne'ebé mak ki'ik, tanba ita liga ho COVID, tempu COVID-19, ita la konsege hala'o ita-nia atividades ka ita-nia programa rutina sira. Tanba ne'e iha vasina sira ne'ebé, iha vasina rutina ka imunizasaun rutina ne'ebé mak ita la konsege atinje ita-nia metas ka target ne'ebé mak ita tau. Iha fatin hanesan, epidemiolojista António Draper hatutan Ministériu Saúde halo peskiza kuaze tinan 24 ona. Tuir peskiza iha Dili no munisípiu sira hatudu protesaun ba moras sarampu menus liu. Peskiza ne'e mós ba moras rubela, COVID-19 no dengue. Dadus ne'ebé peskizadór sira hetan sei aprezenta ba Ministériu Saúde atu halo kampaña no vasinasaun sarampu iha Timor-Leste. Peskiza kleur ona iha Timor-Leste kuaze 20 anos, mas médicos foin estabiliza office iha Timor-Leste iha 2017, 2018. Agora ami halo peskiza ba doensas buat barak. Foin daudaun, importante loos ami uza ami dadus atu halo seroprevalence study ba sarampu, rubela, hepatitis B, COVID-19, mós dengue. Liu ami-nia rezultadu iha Dili no munisípiu balu, ami foin hetan proteje ba sarampu menus loos iha labarik. Ami uza dadus hanesan ne'e atu fó-hatene ba Ministériu da Saúde, ba OMS, atu halo kampaña, atu increase kobertura ba vasinasaun ba sarampu iha Timor-Leste. Tuir informasaun, peskizadór hamutuk 65, maioria timoroan sira, no estranjeiru na'in lima. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.